Ma già sta spiaggia piena de zeppi, de vetri, de spine Fa pure male, come pizzica Fa vede Provaci un po' te a levagliare, che io non ce vedo bene Io qua non ce secco Levagliate Gigi che sei giovane Ma non era l'altro te vede? Andiamo va, avemo lasciato tutta la roba sulla spiaggia Vengo pure io E' disinfettata questa? Tu de che segno sei? Farci e martello Non scherzo, sono de febbraio, sono un pesce Ah, sono pesce anch'io Eh, hai mo' fatta una bella frittura Lo sai che i pesci non vanno d'accordo? E che ne sai tu? Volemo fa' una prova? Vedemono Questa deve essere una spina piccoletta De quelle maligne che se infilano Ti fa male? Pochetto Aspetta, eh Eccola, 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 eccola Eccola qua E' invisibile Dove eravamo arrivati? Ah, i pesci Tu che dici? I pesci non fanno l'amore tra di loro Io quasi quasi te do un bacetto Tu lo fai da Ammazza che gli dai con la mazzafionna Perché? Come si danno? Ma perché non hai baciato mai nessuno? Ma che fai? Mi ti appiagni per questo? Ma come dovresti essere contenta? Anzi, è giusto Sai quante donne vorrebbero essere come te? Vergine Beh, più a me, super grosso modo Ammazza pia un bicchiere d'acqua, dai Ammazza, ti passa la paura, dai Iniziamo Grazie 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 Grazie